В общем, направляюсь на стадион. У нас сегодня большой праздник. Был с утра такой обряд, молебен обоо. Вот там, где, видите, белая ступа. О, Ноён уула. Там я сегодня не ходила, к сожалению. Ну, нельзя. Вот. И сегодня вот обоогой наадан называется. Соревнования, бег, волейбол, стрельба из лука, скачки и так далее. Вот. Кое-как уложила Ариану спать. И иду, и иду потихонечку. Сейчас посмотрим, кто там пришёл. Сегодня хорошая погода. Солнечно, тепло. А эти дни было пасмурно. Так, а где я пройду? Где я пройду? Тут после дождей всё мокро. Всё мокро. Я кроссовки только постирала, и очень не хочется, очень не хочется их замарать обратно. Да, такой большой стадион, красивый, гоё. Наратай, халуун үдэр болоод байна. Тайлгана. Аха. Самое главное, юумэниинь, память телефона чтобы хватило. Я вообще постоянно боюсь. Үзөөд ехэ памятьтай так-то. Тиигээд. Всё равно би каждый день что-то снимаю же. Каждый день что-то снимаю, снимаю. Тиихэдэм. Тиихэдэм. В общем, это түргөөр забивается. Иногда там по полчаса снимаю. По часу. Ой, ямар халуун юм бэ, би. Хара юунтэй кофта у меня чёрная. Ой, отъезжай, отъезжай. Ой, в тенёчек, наверное. Ерэнэб даа. Ерэнэб даа. Но, ошоё в тенёчек. Халуун байна. Тэрэ ошоод һуугаад байна. Хэн? Олег. А, һугааргаа ерээд һуужа байна. Ханна үгы. Олег же уже, он не думал, но сидит воробушек. А, я вообще его в очках не помню. Но, хараагүй. Но, танинагүй, наверное. Так. Ух ты, тут юм байна лэ, ничего себе. Сколько воды-то надо. Давай. Эй, привет. А чё вы встали? Вы встали здесь? А вообще, по этим, Иногда иигээд баряад ябажа байхаш даа. Ага. Ханжа буулгажа байхаш. Тиигээд кнопка дарангүй ябажа байхаш даа. Ой. А? Юу? Селфи-палку надо. Селфи-палку? Ну, надо, надо. Чтобы Хорошебирцы! Снимаем. Привет. Мы тебя махали. Привет, ты что, нас не узнал? Не узнал? Нет, это, вы же... Ой, я хочу на днях уже уехать. Ну, домой надо. Они в Иркутске. Ветераны, ветераны, сюда встаём. Ой, всё, стоп. Команда, команда работ. Тима, привет. Тебя не узнать. А чё, где все наши? А? Чё, кого? Вот Олег. Нима байна, и всё. Терпение! Это зачётный или пробный? Гүдэ. Два пробных. Два пробных. Два пробных плюс. За. Намжар, бууса гоё. Прости, прости. Ой, да. Буулгаха надо. Юун гэжэ дуулнаб? Нүгөө тээшэнь, нүгөө тээшэнь. Барайб даа. А? Барайлдаб даа. Барай. Барай. Тиигээ хадаа золто дээшээ. А, байна, байна, а? А, тиигээ хадаа Сүрэнхэ. А? Би золто гэдэг. А, за. Ороод абаад, тиигээд. Хата саашань видео болгожо байна. О. Бау. Бау. Алдаа юумэ Сүрэн уже үглөөнэй хуургаад ябаабди. За всех. Хуу, хуу. Но, бултанай түлөө. Ум дари, дари, дурсуха гээ. Юунэй түлөө. О! Михалжана! Ага. Азартай! А, арай үгы даа. 8-1. Чё, всё-таки наадахалаагүй, а? А сейчас мы будем играть. Хай наадахаш. Би тэндэ гурба харбажа байна. 4 часа, наверное. 4 часа, наверное. Сетка. Потолок. Сетка байгаа гү? Тройной тулуп гэжэ. Ой, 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 ой. Хүлөөгты, хүлөөгты. Аба, аба, аба. Ай. Тэрэ. Ну, мешаем, мешаем, мешаем. Хата хойшо. Ага. Сетку. А, алдаа, алдаа, алдаа. Ой, чё, у меня голос пропал. 35-ди выпуск, урагшаа! Эндэ, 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 эндэ. Так, тут у нас в нашем тылу враг один. Но уже не так, что и полос. Давай! Гарга, гарга. Опа! Ура! Хэды бэ? Очко! Абайта! Всё. За, собрались. Аба, аба, аба. Абагты. Хоп. Опа! О! Алдаа! Алдаа! Всё, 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 всё. Ура, ура. Всё. Всё, очко. А, догнали, догнали. Эй. Да ничего, ничего, нормально, нормально. Нормально, хорошо, хорошо. Сетку! Ай. 8-5. Һээр шаалгаан боложо байна. Иимэ ехэ һээрнүүд. Дүүрэн, дүүрэн. Та-та-та-та. 41-й выпуск на площадку. Волейбол. Всё, да, шил да түргөөр. Только одна игра прошла, либо поражение. Давайте быстрее. Приготовиться, Дождонков Туман. О! Хухулова. 59. Приготовиться, Халилей. Бидэ дүрбэн даа, последний дүрбэн даа. Хэ. Арай гэжэ ороо. В прошлом году наградить. Газартай орно. Газар ехэтэй. Но. Что такое? Что ты увидел? Ай! Ганга харгы болдо. Энэ тиихэртэ һураһан зоноо даа. Тиихэртэ һураһан. Тас тайган. Тэрэнь ваша бухал. Айлган гүрбэг. Одоо һүүлээрээ айлгаа. Харяхан яхана. А? Ерээ хадаа нүгөө энэ харбан шэг ба. Ло. Ничего, харбана даа. Харбана, нужно. Конечно. 1-0-той ерээ ушгүй, а? 2-0. Ай, 2-0-той. Молодец. О, Баяржаб. Үгы. А, энэ хэн хай түрүүн гаргаа юм бэ? Үгы, үгы, Баяржаб. А, Баяржаб үгы, гаргаа үгы. Тиимэ хай юм зүхэн. А, Баяржаб. Баяржаб. Первый площадка, однако. Ехэ. А? О, вот так. Ехэ абажалдагаа хараа. Молодец. А, Доча, давай, вообще гарга. Доча. Я тебе гарганаб даа. Но. А, гоё, гоё. Тиимэ хай. Танай магтахан нүгөөтэй. Не за что пока. Пока не за что тебя хвалить. Үдэ, үдэ, зорохо бүлэ үгы. Гоёор хуу табшаа бараа үгы. Нет, там где рожа, харин, тоошон. Шинии тэр нэрэ зүүн, тэр тоошон. А, нэрэ зүүн үгы. А, нэрэ зүүн. О! Тэргай. Ханга халуун гүрдэнэ лачан жана. Ясна бисна күшэнэ. Ладно, повтори. Ага. Гоё даа, гоё даа. Юун гээд дуу дуулнабта? Баруун. Аха. Шимни хүнши? Би хүн я. За. Вообще. О! Ямар гоёор. А? Шаа нэгэ харсан тань. Баяржаб. Табадашье хүсөөгөөл хаа гэжэ. А, за. За, болоорой. Молодец. Тэр мүнөө баригдангаа шууд наахаа. Но. Бишни табай гараха. Оо, ямар гоё. Өө, гараа, гараа, гараа. Баригдаа. За. Конечно. Победу одержал Цыбиков Аюша. Победу одержал Шерепсунгуев. На ковёр приглашается Николай Батор. Поправка. Шерепсунгуев Максар, Даширабданов Цырен. Борьба за выход в финал. Ой. Победу одержал Даширабданов Цырен и вышел в финал. За третье место приглашается Жамсаранов Данир, Шерепсунгуев Максар. Они до сих пор дерутся. Ты тоже разбираются. У меня нет. Финальная встреча. Николаев Батор, Дашарабданов Цырен. Вторично приглашается. Дамир, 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 Дамир. Давайте за Дамира я займу. Это Юсу, да? За кого болеете? За Аюш. За Аюш. Ой, ты же у меня быстро бегающий мальчик. Я забыла. Аюша! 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 Аюша, давай! Где Аюша? Вон он. В шортах. Лысый. Лысый. В сандалях. В сандалях. В шортах. А, они оба лысые, по-моему, не? Нет? А, нет. Аюша, давай! Лысый! Давай. Аюша! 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 Победу одержал Красавчик! Аюша! Жамсаранов Данир. И стал бронзовым призёром. Аюша! Аюша! Аюша, давай! Давай, Аюша! Как долго? Как долго, но? Финальная встреча. Николаев Батор, Дашарабданов Цырен. Я забыла, как тебя зовут? Соёл. А, точно, Соёл. Аюша, давай! Я ещё сальто могу делать. Да? Ещё бегаешь так быстро, ещё и сальто. Здесь участвуешь? Здесь участвуешь? Маленький сильно? А? Ещё маленький, да? Не, я не хочу. А, не хочешь? Аюша! Аюша, давай! Не, я не хочу. А? Да. Она там попкорн покупает. Привет, Марина. Победу одержал Николай. И стал чемпионом весовой категории. Ай, всё. О, выиграл твой друг. Победу одержал Цыбиков Аюша и стал Думаю, какая красотка тут стоит. Полюшка, оказывается. Ну, ладно. А чё тут какая смешанная, да, команда? Вообще? Не по годам, да? Или чё ли? 13, 13 они забили. Победу одержал Жамьянов. Ой, жарко. 16-14. 14-16. А, обманул. 17-14. 17-14. За третье место. Зрители дорогие. Машите рукой. Вот так, правильно. Цыренмаев Буликта. Здесь отдыхают, лежат. Здесь что-то продают. Улыбаются так. Там уединяются по выпускам, кто с кем учился, одноклассники. Тёплые встречи такие. Заканчиваются соревнования, стрельба из лука уже, по-моему, завершается. Абсолютное первенство там было. Буулгажа болохо гү? Ещё не закончилось. Ой. Сейчас пойдём глянем. Вот такие тут. Чё? Как дела? Выбила одну. Отсюда. Тоже вправо пошёл. Тоже идёт. Просто хохорши. Очко заработал. Ой, это вот это, вот это. Молодец! Мама, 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 давай! Где-то, подальше. Это пойдёт мама. Вот твоя мама, а? Вот это, вот это, вот это. А, твоя мама. Да, вот там футболка и белая. А папа где? Сетка! Контрольный мяч. Ой, намайе бүгэшэхэ гэхээр. Ой. Эндэ буулгажа. Энэ сетэдэ Балданова. Видео буулгаад дэлгэхэ юм гэжэ һанажа. Ала. Так. Молодцы. Борьба. Доржиев Бимба, Шойбанов Баясхалан на ковёр. Победу одержал Ирдынеев Баясхалан. Захват берёт Ирдынеев Баясхалан. Захват взял Ирдынеев Баясхалан. Основное время будут бороться минута, потом захват меняете. Красава! Ура! Он папа гэжэ ерээд лэ. Ага, он папа. Ага. Зүгнэн, зүгнэн. Правильно. А, яасан зүгнэн? Наоборот байдаг гэжэ мэдэхэ. Девочки не хватает. Девочка, девочка зүгнэн. Үгы. Үгы даа. Зэрэгмаа хаана? Хүүгэдэй юу хэжэ? Ну-ка, медаль харуул. Уже медаль, ё. Юун гэдэг? Энэ хүн харшагүй. Чемпион мира ветерандар. Чемпион России. А ветеран. Мүнөө жэл чемпионат России шүүһэн. Хаана бэ? Улаан-Үдэ? Улаан-Үдэ. Вика. Ну чё? Монгол юун, аха, медаль, аха? Хүчинбох. Хүчинбох. На последних волевых. Моего нету, поди купил, заправил. Мимирдэ бутерброд. Старый обман. На, Мамина. Так, пойдём дальше. Сейчас будет перетягивание каната, эстафета 4 по 100. Бег на 60. О, наши уже поехали. Ой, ёлки-палки. Сейчас наши уедут. Так. Сейчас на скачки все поедут. Ребята, предприниматели с Первомайска приехали. Вот такой праздник устроили детям. Самое главное, вот эту воду они откуда набрали. Вообще молодцы. Здорово. А вот мои дорогие одноклассники. Юун, ахын Олег юун хайшаа ошоо? А? Магазин. Магазин? А, ну, ну. Сейчас, ошохо, ошохо. А, ну, ну. Халта ещё маленько поснимаю. Там чё? Волейбол. Бум-бум-бум. Ой. Всё, уже народ рассосался. О, массаж. Кто у вас первое Массаж. место? Кто первое занял? А, ещё играете? Хэн наадана? Кто играет? Ветераны. 81-е. Так, а ещё кто? Ветераны. Ветераны. Мы же тоже ветераны. 50 лет. А, яра. Пенсионеры. Пенсионеры. Ага. Убил! За кого болеете? Я за ветеранов. За ветеранов. Молодцы. Чё, как они выигрывают? А? 1-2. 1-2. Хаяа наадажа эхилээб? Вторая партия. А, хэн шүүжэ байна? Первые они выиграли. А. Садуки! Үгы, үгы, надо было дүтөөр. Очко! Пас три. Пас три. Очко летит! Ой! 3-2. Шанга даа, шанга, шанга. Ещё раз. Снят, снят, снят. Повтор, повтор. Туда же. Ай, аут. 3-3. Перехвалил, что ли? Сетку! Сетку! Да! Да, пас, два! Очко! Чётко! Чётко! 4-3. Не зря очки носите. Жёсткие. Снят, снят. Пас три. Очко летит, ой! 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 5-3. Всё, так играть. Солнце за нас играет. Молодцы. Нам так нужно, чтобы они сейчас проиграли. А, играет, на три пас надо играть. Вот так. Да. 4-5. Ну что, все испортите, а? Зачем? Не надо. Не рискуйте. Старики. Ждём. 4-5. Давай. На опыте, по-моему. 5-5. 5-5. 6-5. 5. Максимально просто. Үшөө гүржэжэ ябаа зэрэг. Хоба нага. Во, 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 во. Алдаа, алдаа. Үшөө раз шангаханаар. Красавец! Алдаа, алдаа, алдаа. Убил! 6-6. Жёстко, жёстко. Ух ты. О, мощно. Опасно, опасно. Мощно, мощно. Играйте, наран, ямар наран байгаа. Ох, ох, ямар гоёор. Подача мощная. Разыграли! Убил! Да, ещё раз! А? Подальше! Подальше! А? Да! Ёбаный! Ждём! Сетку! Ждём! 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 Ничего не будет. Да, разыграли! Да, разыграли! 10-7. минута. Молодым нету минуты. Так, 72-й, 74-й. Да-да, ну. Примерно. Здравствуйте. 24-й, 27-й ветеран. Сборная, да, получается, да? Не-не, они просто сами играют. Ой, гарымни һалшаа. Очко! Да, разыграли. Эй! Ёлки-палки. Здрасте. Ничего. Две выиграли, одну проиграли. Этим выиграли. Но это не то, что сам первую игру. 85 мүнөө. А больше ещё надо, я не знаю. Нет! Ой, да. После игры сразу ещё второй. Давай, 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 давай. Даем, даем, даем. Вот. Эндэ надо, да? Они с 85 играют. Сетка! Убил! Магазин вышел. И вышел. Да, ещё раз разыграли. Дай, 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 дай. Всё, убил! Вот так. Ой, да. Выше, выше. 9-2. А? Потом 37-36 надо, потом будет 37-45 надо. 85-й. Ой. Я так не положил. О, обманул. Ага, ага. Хэды наадана? Энэ? Манда хоёр. И всё? Сухую 2-0, 2-0. А, и всё, вылетели. Сейчас мама придёт, тогда пойдём. Ага. Что-то прохладненько болжо эхилбэ, а? Ух ты, гоёор гараа. Да. Ай-яй-яй. А, ну, пока что-то хэды болобо даа. Ещё один. Третий пас. Просто сели сюда. Чё, уехали все? Ага, я звоню уже ему, он третий круг. Нет. Топтали. Да, одну выиграли, одну проиграли. 2:0. О, сколько воды. Сколько воды. Это той, который на той сетке, да? Волейболдо нормально. Ну, тиимэ даа. Прям заложенность. Да, уже. Сам без телефона выключил, делаю. Хүдэлэгты, хүдэлэгты. Давайте, давайте. Бултаараа шуу. Шанга наадажа байна. Ну, о, молодец. Ай. Первый раз конкуренцию составляет, да, получается. После них вот самый тоже, да, ветеран. Дэмэ, старый юм үгы. Нэгэ нэгэ тээ уже. Хонитой болохо байна. Хонитой болоо һаа, даа. Һамгадуудтай һаадашни, всё равно суть по-другому игра была бы. Конечно. Иимэ возрастда нэгэшье һамган хэдэг, там всё болит, ничего не помогает, да? Потом по частям собирал. Левая рука это была. Молодец. Яагаа. Хаагаа. 10-3. Булатка хааха наадана. А он раньше О. Гоёор. О. А, манай хэд хаана бэ? Партия дөрөв уже. Ага. А велика нету. Великтэй у них надо, а? Тэрэ очкитэй хүн. Чётко хабад нас. А, да? За ним бежать надо, ага. Эй, тэ яархан надо. Харбана. Мощно. Тэрэ хулаа хүрэхэдэ он выиграет наадашгүй. И очки. Хорошо, рэкет, да? И я в том числе, короче, Харшибирская. Ага. Харшибир, прямо, ага. Харшибир, хорошо. Һургуулида вообще ни разу не видела его. Табан мужигууд болоод лэ, а? Смуй гоёор тэрэ. «Пробудилась степи» гэжэ дуугаа дуулаад лэ. Орой онгондоор, өөһэдөө сами балдеют ещё. И поют такие. Харшибирцы гэжэ гэлдэрээжэрээ. Нютагайнгаа тэрэ тиимэ. Иркутскда на стрельбу из лука нэгэ хата ябаа һэм даа, ну, буквально пару занятий. Тиигээд: «Откуда?» — гэнэ, с Аги гэхэдэм. «А чё это вы тут пришли учиться? У вас же свои там мастера». Я говорю: «В нашей деревне не было, — говорю, — вот именно когда мы учились, не было, — говорю. — У вас же там Булат Батмаслов, Баир Бадёнов, Хомолдой Муджина». Чё, выиграли, а? Ради приличия шүлдэл даа, Дарюта. Ну, молодцы, ямар в форме. Пойти уже игры не будет, ага. Зачем расходовать? Болоно шүү дээ, в прошлом году, ага. Түрүү басагад Жамдын дарыгажа гараа, ага, гурбан басагад. Пишут в группе им: пусть проверяют, типа, меньше будет аварий. Конечно. Ну, кто будет? Ну, я не знаю. Как оно будет? Будет, не будет? Пусть проверяют, конечно. Я за. Не, но вот эта молодёжь не будет, во-первых. Это же не наездами, видишь, как бы. Видео снимать хорошо? Да. Юра. Үндэр связь нет, что? Связь плохая же, тебе звони, ну, манай связь вообще, да? Ну, тут вообще нет связи, кстати. По-моему, у меня всё по нулям. Зэдээндэ ябана гү? Ябааб даа, 100%. Гүйлгэхэ гү? Өөрөө гүйлгэхэ гү? Гү. А, он тоже готовит, да? Намда спокойной лошади нету. Нету спокойной лошади. Тиигээд хадаа намайе һургыш даа, ямар шахар морин дээрэ гэхэдэмни: «Нету у меня спокойных лошадей. Нету». Или отцепился от меня. О, мясо. Сейчас пойдём посмотрим на лошадей. Ещё машины едут. Вереница машин. Было. Хэды гүнэ бэ? Хоёр круг шаа. Точно не могу, может. Энэ хэдые гүйлдэнэ бэ? Нэгэ круг. Ох, какой красивый. Одни жилы. Вообще. Ерэбэ. Зоригтон мориниинь. Чё, хэдые гүйлгээш? А? Гурбые? Три круга. Три круга. 3 километра гү? Үгы гү? И чё? 6000. 6000. 3 километра? Ох, красиво. Хуй пойми, чё они делают, ну? Нормально. Понятно, дело. Ямар соревнованида уже болооб? Хөөрэжэ үгыт. Мэдэнэгүйб. Нэгэ круг хэды болоноб? А, хоёр круг гүйгөө, 4 модо. А? Один круг 2 километра. 4 модо гүйгөө. Эрдэниев Сэрэндасын. Мэлзэн гэжэ бор морин суу. Мэлзэн? Ага. Ой, ямар интересно. Би Мэлзэнова. Хоёртонь. Ямар һонин. Первый раз слышу. Соохор. Нарсанов Сашкин. Гурбадахинь хэн бэ? Халтар болоо. Дабахан. Дабахан. А? Халтар гүйгөөд юм. Нэгэ халтар гүйгөө. Нэгэ халтар гүйдээ. Гурбадахи болжо байгаа. Нэгэндэ. Ёо, ямар ехээр хүсөө вэ? Хүсэгдөө хадаа. Тэ хүндэшье даа. Хоороо ябуулдаагүй. Гарма. Наашаа хара. Гарма хэдыдэ сугтаашана даа? Хоюулаа. Чабанууд хоюулаа даа. А, тэ бүри болоо. Дүрбэн хүн байна. Би гүйхэ һанаа, тиигээд хэншье намайе һургаагүй. Һургагты гэхэдэм, Цыденко Болотов хэлэнэ. Би, ой, у меня неспокойные лошади гэнэ. Яба, яба тиишээ, яба, яба тиишээ, яба тиишээ. Яба тиишээ. Бү гара. Ямар гоё морин бэ. Ой, красиво. Рой Джонс. А? Рой Джонс. Рой Джонс, ничего себе. Легендарная лошадь. А, да? Да. Ну-ка, сейчас нафоткаем его. Чё за кровь у него? Ямар гоё, прямо. Рой Джонс. Одни мышцы. Жилы его. Адууһан гү? Ой, бля, Славка сам напросился, а? А? Снимаю, снимаю. Ага. Хэдэн болоор дунхалаад кинодо гарахагүй ба. Всё уже, дүүрэбэ гээшэ гү? Сейчас чабанские. Те чабанские, ага? Кони, говорит. И всё, ага? Юун болоно бэ? Барилдаан болошоно. Коля, племянник, сердце был. Противник, блядь. Эй, будари вон. Цырен-Бата, профессор Юхов. Профессор, Цырен-Бата. Всё, поскакали. Последний, да? Валя, уже темно. Арюна хаана, яагаа ерээгүй? Она же здесь какого? Фальстарт хэбди. А? Фальстарт. Хэзээ гарахаб? А? Хэзээ гарахаб? 6-го гарана, тиишээ тиигээд һөөргөө ерэхэ. Баунууд шүтэшөө гээ. Фальстарт хэбди, Бальжима баунууд шүтэшөө гээ. Бонуснуудынь абашоо гү, а? Сгорели бонусы. А там ещё некоторые играют. Встречу! Вино не наливай. Вино не наливай. За, танда хүхюун аман дээрээ. Гоё байна. татабы, үргэн далайда шалабы, харанхы монхог бэлбүүсэбы, хабшагай замда газаршабы. Манай зургаан үсэгые магтан шүлэглэн уншая. Маша халуун тамуудаар хүргэл үгэ абараарай. Хүшэтэ зургаан үсэгые хүгжэм болгон уншая. Хүйтэн тамын орондоор хүргэл үгэ абараарай. Ашата зургаан үсэгые аялан шүлэглэн уншая. 18 тамуудаар хүргэл үгэ абараарай. Эртэншэ мүнхэ бусабы, ердын нүгсэл олон бии. Юудхын удхын урда, ердын буянан хэшээлтэй. Сансар мүнхэ бусабы, самуу ябадал арбан бии. Сайн буянан үйлэдэжэ, сайтар шэмдэн хэшээлтэй. Оршолон мүнхэ бусабы, олдохоёо бэрхэ хүмэн бии. Олзын дээдэ буян бии, олсон бэеэ хайран бии. Харамын зангалаг таташангүй, харилсан бүхэндэ хоосон бии. Хайраншье хөнөөн тамтай бии, хайрын буянан хэшээлтэй. Дүүрэн юм ши. Һанаан юм уу?